Recorremos las antiguas plazas y parques de La Habana Vieja. La catedral, iglesias antiguas, calles coloniales, monumentos y edificios de los tiempos de la República y de España. He aquí la Catedral de La Habana, recuerdos imborrables del pasado. Aquí vemos el patio frente a la catedral. Y he aquí un establecimiento muy antiguo, pero de mucho sabor habanero, la bodeguita del medio. Al mirar esos edificios tan vinculados a nuestras nostalgias, nos parece que están esperándonos con el cariño de nuestros abuelos y antecesores. En ellos podemos apreciar el tesón y amor con que estas edificaciones fueron hechas. Otro símbolo histórico de Cuba, el Palacio de los Capitanes Generales, con su bello patio interior y su lujosa decoración. La preciosa Bahía Habanera, que fue la más visitada en toda la América por los barcos europeos a principios de la colonización. El mar habanero sirve de fondo espectacular
a todas las actividades alrededor de La Habana Vieja. He aquí un edificio cargado de historia, el Templete. No nos cansamos de contemplar el extraordinario mar cubano y sus miradores a lo largo del malecón de La Habana. El monumento al general Maceo, aguerrido héroe oriental que hizo temblar a los españoles con su machete. Y aquí se encuentra el famoso colegio La Inmaculada, una escuela dedicada a la educación de niñas y jovencitas. Uno de los centros de reunión más notables de La Habana del pasado es el Paseo del Prado. Cercano a él, el monumento erigido a Máximo Gómez. El monumento en recordación al fusilamiento de los estudiantes de medicina. Todo en La Habana respira un aire señorial encantador, único en la nostalgia universal. Aquí se yergue el Palacio Presidencial.
Muy cerca se encuentra el bellísimo Capitolio Nacional, regio por fuera y asombroso por dentro. La avanzada arquitectura y su suntuosa construcción nos muestran el extraordinario avance alcanzado por Cuba en la primera mitad del siglo XX. Otros edificios con una arquitectura bellísima son el Centro Asturiano, un centro regional español y la inolvidable Manzana de Gómez. Desde lo alto de la escalinata del Capitolio, vemos el entorno con muy poco tráfico en comparación a la época en que La Habana era una de las ciudades más activas del hemisferio. Observen una de las dos gigantes esculturas en el tope de la escalinata del Capitolio. Otro edificio original es el de la Lonja del Comercio. También la estación terminal de La Habana guarda su fisonomía original. Uno de los edificios más antiguos de La Habana es el Convento de San Francisco. También se remonta al pasado lejano la iglesia de San Francisco de Paula, la cual tiene bellos interiores. Todavía se conservan partes de la muralla de La Habana que protegía a la ciudad de ataques externos. La estación central de ferrocarriles es también un edificio inolvidable. Y aquí nació el apóstol de Cuba, José Martí, el 28 de enero de 1853. Y en lo alto de la escalinata universitaria, la preciosa escultura del alma mater, símbolo inolvidable para los profesionales cubanos.
Y ahora daremos un delicioso viaje a lo largo del malecón habanero para recordar sus vericuetos y sus antiguos edificios circundantes. En otras épocas, era un placer el deslizarse en un automóvil por este paseo. Se veía entonces nutrido de excitación y con una actividad increíble. Desde el malecón podemos ver lo moderno de los edificios levantados en los años 50. Y aquí vemos el monumento del Maine, cuya escultura del águila fue destruida por la barbarie. Y aquí uno de los más elegantes edificios habaneros, el Habana Riviera. Y volvemos al borde junto al mar en La Chorrera. Y aquí, el lujosísimo Hotel Nacional. Y ahora, entramos en la elegante zona del Vedado, la Rampa. El Habana Hilton. M, con lo que fuera Radio Centro. Otro castillo del pasado cubano es el de Cojímar. Y también el de La Cabaña. El cementerio Colón guarda tesoros escultóricos. Un sitio de solaz y descanso es la playa de Bacuranao.
También en la costa norte se encuentra la playa Guanabo, la cual en tiempos pasados nunca estaba vacía. Estaba llena siempre del público habanero. Otro fenómeno natural es la Boca de Jaruco. Un recuerdo de La Habana es el restaurante 1830, así como el interesante reloj de la Quinta Avenida y la lujosa iglesia Jesús de Miramar. Y ahora, fuera de la ciudad habanera, nos trasladamos a un pequeño pueblo de la provincia habanera, Bejucal, que ha guardado el encanto de los antiguos tiempos. Un pueblecito de calles serenas que en las nochebuenas del pasado se volvía todo alegría con sus célebres fiestas. El jardín botánico nos muestra el colorido de las flores cubanas y la belleza de sus plantas. A 40 kilómetros al sur de La Habana, otro pueblo bellísimo de la provincia, Güines, con su edificio Valerdi y su parque lleno de nostalgias. Y más al sur, Batabanó con su surgidero. Los cielos cubanos son algo de magia, son algo de ensueño, a veces brillantes y a veces tan negros que invitan al sueño. La mar que circunda la isla en su seno refleja en el cielo su azul sempiterno, y la suave brisa eriza en romance la mar a lo lejos, donde barquichuelas las cubre su velo. Si alegre amanece el gentil firmamento llenando de luces montañas y cerros, al caer la tarde en rojos destellos, nuestros corazones también lloran lentos. Otro día se ha ido en el bello pueblo. El dolor no cesa, el pasado ha muerto, y tristes esperan el futuro incierto en que vuelvan todos a soñar despiertos. A ver aquel hijo que jamás ha vuelto, a cantar como antes en amor eterno, a sentir que en Cuba renace un concierto de bondad y calma bajo un libre cielo. La isla de Pinos se encuentra en el sur de la provincia de La Habana. Visitaremos ahora sus paisajes y la ciudad de Nueva Gerona. La pequeña isla tiene en sí todas las delicias de Cuba. Pleno sol, bellísimas playas, elevaciones, montes y palmares de exquisita belleza y el esplendor del paisaje cubano.
Oh Cuba, cómo me dueles al recordar tus clamores y ver cómo tus paisajes hacen que mi alma llore. Mis días se han vuelto años ausente de tus amores. Por tu esclavitud yo sufro cargado de sinsabores. ¿Es acaso por ser bella que extraños te ambicionaban? ¿Fue por tu cielo y tus mares que ojos a ti te envidiaban? ¿O fue el reír de tu gente que almas amargas odiaban? ¿O el cariño familiar que a los malos molestaba? Lo cierto es que te han sumido en el hambre y la tristeza, te han robado la alegría, te han hundido en la pobreza. Tus palmas lloran la ausencia, no hay trinos en la maleza, tus campos mustios y estériles han perdido su realeza. Aves que surcan el cielo no son las que conocían mis padres y mis abuelos que yacen en negro suelo. Cuba, estás tan diferente, tan ajena, hostil y fría, que no pareces en nada la Cuba de mis desvelos. Mas me queda la esperanza de que un día no lejano volverás a ser la madre de mis hermanos cubanos. Tenderás tu dulce mano para sembrar la concordia de nuevo con tu sonrisa y tu gran misericordia. Volverás a tus victorias y todos en tu loor formaremos un gran coro para cantar en tu honor. Continuamos nuestro recorrido por la bella isla de Cuba y nos vamos ahora a los parajes de la provincia más occidental de la isla. Sus bellas siembras, antiguos parques y monumentos, sus fértiles valles, la flora variada de esta zona, sus mogotes, sus cascadas y el bello crepúsculo pinareño. La capital de la provincia es la ciudad de Pinar del Río, que fuera fundada en el año 1571. Su desarrollo fue muy exiguo durante el siglo XVII, pero ya entrado en el siglo XVIII, Pinar del Río tuvo que luchar, movido por la iniciativa y el esfuerzo particular de sus escasos moradores, en el cual se encontraba siempre para su mantenimiento propio y rodeado de continuo peligro. Conserva Pinar del Río su aspecto colonial y en sus viejas casas, calles y el parque se reflejan la simpleza de los pinareños, su modestia y su afecto. Su antigua iglesia muestra el paso de los años, pero aún se yergue gallarda. La atmósfera tradicional, sencilla, se traduce en una serenidad sin ostentación ni estrés. Establecimientos radicados en esta ciudad mantienen su aire de respeto, que milagrosamente han escapado al arrollador paso de los unos, evidenciando el amor de su gente a los valores del pasado.
De Pilar del Río tiene su museo donde grandes recuerdos históricos se almacenan, memorias de la ciudad, así como tesoros de todo el mundo. También en este museo se conservan los recuerdos del gran músico Pedrito Junco. Entramos en Candelaria, un pequeño pueblito cercano de gran interés. Aquí su tranquilo parque, sus vetustas casas y edificios que con el tiempo parecen haber sido olvidados. Aquí la iglesia de Candelaria. Y ahora nos remontamos a Soroa, uno de los sitios de Cuba donde la naturaleza ha sido más espléndida. Verdor del paisaje, sus frescas aguas y el ambiente circundante hacen al humano regocijarse en la ternura y la delicia del campo cubano. Thank you.
vista se deleita en el mirador de la Sierra del Rosario. Dominando el vasto valle, con multitud de variedades arbóreas y una geografía inverosímil, es esta zona inundada de flores y curiosas manifestaciones de la madre naturaleza. Las flores tienen colores exuberantes y las orquídeas florecen como en ninguna otra localización de la isla. Y aquí contemplamos los extensos campos dedicados al cultivo del tabaco, que en la provincia de Pinar del Río se da mejor que en ninguna otra parte en el mundo. Vegas se extienden en pleno verdor y tras su cosecha surgen las escogidas hojas que dan fama al tabaco cubano. Junto a ellas, como guardianes, las agrestes montañas. Los pinareños saben de la calidad del fruto de su trabajo y muestran un singular orgullo en el ambicionado producto terminado conocido internacionalmente.